пултӑр. Эрне вӗҫленсе пынӑ май пӗрле ирттернӗ кунсене аса илетпӗр. Умра канмалли кунсем пулин те вӗсем пуриншӗн те мар. Ҫӗр ӗҫченӗн халӗ канса ларма вӑхӑт-и? Республикӑри хирсенче машина-трактор сасси татӑлмасть. Пур районта та ҫураки пырать. Вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫуни ӗҫе вӑхӑтлӑха чаркалать паллах. Апла пулин те ҫӗр ҫынни ҫанталӑкӑн кашни лайӑх саманчӗпе усӑ курса 20 пин ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ акнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе Чӑваш Енре 1 пин ытла гектар ҫинче пӗр ҫул ӳсекен курӑк, 940 гектар ҫинче сарӑ пӑрӑҫ акнӑ. Вӑрнарсем ҫӗрулми лартма пуҫӑннӑ. Хальлӗхе пӗр гектар лаптӑка парӑнтарнӑ вӗсем. Пӗлтӗр ку ӗҫе ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех пуҫӑннӑччӗ. Патӑрьелсем вара сухан вӑррине акассипе те тимлеҫҫӗ. Кӗрхисене Чӑваш Енре 100 пин ытларах гектар ҫинче акса хӑварнӑччӗ. Специалистсем вӗсем лайӑх хӗл каҫнине палӑртаҫҫӗ. Паян пур хуҫалӑхра та вӗсене апатлантараҫҫӗ. Республикипе ку ӗҫе 70 ытла процент пурнӑҫланӑ пулсан, Патӑрьелсем вара ӗҫе вӗҫленӗ ӗнтӗ. Фермер шкулӗ Раҫҫей шайӗнче пурнӑҫланакан проект. Ӑна ял хуҫалӑхне вӑйлӑрах аталантарма ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума йӗркеленӗ. Ку проектпа тимлекен 15 регион йышне Чӑваш Ен те кӗнӗ. Фермер шкулӗн пирвайхи вӗренекенӗсем эрнекун дипломлӑ пулчӗҫ. Хальлӗхе 27 ҫын. Лекци итленӗ, практика тухнӑ. Республикӑри 27 фермер 2 уйӑха парта хушшине ларнӑ. Теплицӑри пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, сыр пӗҫермелли хальхи технологисем. Чӑваш Енре фермер шкулӗ проектӑн шӑпах ҫак юхӑмӗсем пурнӑҫланнӑ. Нумай ҫул пахча ҫимӗҫпе ӗҫлекен Василий Семенов фермер та ыттисемпе тан вӗрентӗве хутшӑннӑ. Мускав, Иваново облаҫӗсенчи тата Тутарстанри лайӑх ӗҫлекен ял хуҫалӑх предприятийӗсенче фермерсем патӗнче практикӑра пулса курнӑ хыҫҫӑн вӑл хӑйӗн шухӑшне улӑштарать. Ҫак шкулта вӗреннӗ чухне эпӗ Олег Сирета патне экскурсие кайса килтӗм. Истри районне, Мускав облаҫӗнчен те. Унтан кучченеҫсем килтӗм, сырсем. Тӑвансене килӗшрӗҫ. Тӑвансене ҫитернӗ вӑхӑтра хам мӑнука пӑхрӑм та, ман ҫав мӑнука питӗ хамӑрӑн таса, тутлӑ сыра ҫитерсе ӳстерес килчӗ. Фермер кунта вӗреннине ҫитес ҫул пурнӑҫа кӗртесшӗн. Халӗ сырпа ӗҫлемелли цех ҫӗклет. Пире аван сӗт килнине пула эпир илетпӗр халӑхран сӗтне. Илетпӗр хаклӑ хакпа. Ҫавӑнпа та ялти ҫынсемшӗн вӑл питӗ аван пулать. Хӑйсен ытларах ӗне тытма пултараҫҫӗ, аванрах хакпа сутма пултараҫҫӗ. Икӗ уйӑхлӑха парта хушшине ларнисен йышӗнче нумай ҫул фермер лавне туртакансемпе танах тин ҫеҫ ҫак ҫулпа утма тытӑнакансем те пур. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи 24 ҫулти Светлана Михопарова хӑйӗн тӑрӑхӗнче ӗҫ пуҫарса ярса унта ҫамрӑксене явӑҫтарас ӗмӗтлӗ. Ҫак икӗ уйӑх хушшинче нумай опыт эпир илнӗ, ҫӗнӗ предпринимательсемпе тӗл пулса паллашса пӗрле ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Кунта ҫамрӑк предпринимательсем кӑна мар, кунта аслӑраххисем пур. Хамӑн района, хамӑн яла аталантарса, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса ҫамрӑксене хуларан яла стимулировать тӑвас килет куҫса килме. Маншӑн вӑл ҫав питӗ кӑсӑклӑ япала, хамӑн яла аталантарасси. Пирӗн Чӑваш Республикинчи фермерсен шкулӗ ытти регионсемпе танлаштарсан чин ӑнӑҫлисенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ҫавӑн пек ӗҫе йӗркелесе пырсассӑн, паллах, пирӗн республика та аталанса пырӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те пулӗҫ, вара ҫынсене те, хӑйсене те ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пулӗ. Фермер шкулӗ проекта малалла тӑсасшӑн. Авӑн уйӑхӗнче ҫак вӗрентӳ лапамӗнче иккӗмӗш ушкӑн ӑсталӑхне туптама пултарӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Тӑлӑх ачасене ҫурт-йӗрлӗ пулма патшалӑх пулӑшать. Хыснаран укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ пулин те кашни ҫамрӑк палӑртнӑ вӑхӑтра илеймест хваттер уҫҫине. Ашшӗ-амӑшӗсӗр ӳсекенсен хӑш чухне хӑйсене тивӗҫекен кӗтесе темиҫе ҫул та кӗтме тивет. Ҫак йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн тӑлӑхсемпе ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасен 18 ҫула ҫитсен тӳлевсӗр хваттер е уйрӑм ҫурт илме ирӗк пур. Хӑйсен йӗввиллӗ пулма ӗмӗтленекенсен черечӗ куҫать-ха, анчах питӗ те ерипен. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Чи пысӑкки – нумай хутлӑ ҫуртсенче пӗр ҫынна тивӗҫлӗ лаптӑклӑ хваттерсем сахалли. Тата патшалӑх хваттер туянма уйӑракан укҫа виҫи сутлӑхри ҫурт-йӗр хакӗнчен пӗчӗкрех пулни. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе республика ертӳлӗхӗ ҫӗнӗ йӗрке тӑвасшӑн. Кӑҫалтан пуҫласа тӑлӑх ҫамрӑксене ҫурт-йӗр илмелли сертификат парӗҫ. Унпа, тепӗр майлӑ каласан патшалӑх укҫипе, ҫамрӑксем хӑйсем тӗллӗн ӑҫта кирлӗ унта хваттер е ҫурт туянма пултарӗҫ. Анчах та ку меслетпе кашниех усӑ курма пултараймасть. Яш-кӗрӗм 23 ҫултан ҫамрӑк пулмалла мар, унӑн тӗпленсе ӗҫлекен вырӑн пулмалла тата хушма укҫа-тенкӗ. Социаллӑ нормӑпа килӗшӳллӗн тӑлӑхсене патшалӑх 33 тӑваткал метрлӑ лаптӑкпа тивӗҫтерет. тивӗҫтермелле. Хыснаран ҫавӑн чухлӗ уйӑраҫҫӗ те нухратне. Социаллӑ тӳлев 1 303 038 тенкӗпе танлашать. Пысӑкрах йӑваллӑ пулас тесен вара ҫамрӑксем хӑйсен укҫине хушса туянма пултараҫҫӗ. Асӑннӑ йӗркене саккун йышӑнсах ҫирӗплетмелле. Правительство ҫӗнӗлӗхе ырларӗ. Ахӑртнех ҫывӑх вӑхӑтра ӑна депутатсем те ҫирӗплетӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ вара ӑна ҫийӗнчех алӑ пусса вӑя кӗртме хатӗр пулнине каларӗ. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ йӗрке тӑлӑх ҫамрӑксене пысӑк майсем парать. Ҫӗкленекен нумай хутлӑ ҫуртра хваттер туянас тесен мӗн шута илмелле-ха? Енчен те хваттер уҫҫине килӗшӳре палӑртнинчен каярах парсан вӑхӑт тӑсӑлнӑшӑн укҫа шыраса илме пулать-ши? Ҫак тата ытти ыйтӑва ВКонтакте социаллӑ тетелте тӳрӗ эфирта уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Калаҫӑва влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем тата саккун йӗркине тимлекенсем хутшӑнчӗҫ. Хваттер туянма килӗшӳ тунӑ чухне чи малтанах ҫурта хӑҫан хӑпартса пӗтерессине тата алла ҫара уҫҫи илес вӑхӑта пӑхмалла. Палӑртнӑ тӗле хваттере кӗреймесен подрядчикрен укҫа шыраса илме те пулать. Паллах, малтан ҫурт хӑпартассишӗн яваплӑ пӗрлешӳ ячӗпе кӑмӑлсӑр пулнине пӗлтерсе ҫыру ҫитермелле. Тен, вӑл хӑй ирӗкӗпех укҫа тӳлӗ. Килӗшмесен вара суд урлӑ шыраса илме пулать. Енчен те ҫын хваттер тара илсе пурӑнать пулсан, палӑртнӑ вӑхӑтра ҫурта парайманнишӗн укҫа шыраса илнисӗр пуҫне ют хваттерте пурӑннӑшӑн тӳленӗ виҫене те строительсенчен шыраса илме май пур. Хальхи пурнӑҫра хваттер илме вӑл пысӑк тӑкак тата пысӑк ыйту. Ҫавӑнпа та эпир ҫак эфирпа ӗнтӗ ҫынсене мӗнле ыйтусем ҫине пӑхса йышӑну тумалли пирки ӑнлантарасшӑн. Социаллӑ тетелти Чӑваш Республики ушкӑнра сехет ытларах иртнӗ тӳрӗ линире хваттер туянассипе ҫыхӑннӑ вунӑ ытла ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйту нумай пулнине кура ҫакӑн евӗр тӗлпулӑва кашни уйӑхрах ирттерме палӑртрӗҫ. Республикӑра пӗтӗмӗшле 1268 шыв пашни. Шыв уҫламалли объектсем вара 1362. Хӑшӗ-пӗри вӗсенчен самаях кивелнӗ, хӑшне-пӗрне вара тӗпрен ҫӗнетмелле. Ку ӗҫе патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр ниепле те тума май ҫук. Эрнекун республика ертӳлӗхӗн ятарлӑ ларӑвӗнче халӑха таса шывпа тивӗҫтерес ыйтӑва пур енлӗн сӳтсе яврӗҫ. Паянхи тӗп тӗллев – халӑха санитарипе эпидемиологи тӗлӗшӗнчен юрӑхлӑ шывпа усӑ курма майсем туса парасси. Республикӑри 300 ытла муниципалитетран 63-шӗнче таса та паха шывпа тивӗҫтерекен пӗрлехи тӗп тытӑм ҫук. Ҫакӑн йышши ялсен ытларах пайӗ Патӑрьел, Йӗпреҫ, Канаш, Комсомольски, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ. Кивелнӗ объектсене ҫӗнетни, вӗсемпе тӗрӗс усӑ курни кашни ял-хулана таса шыв илсе ҫитерме май парӗ. Чӑваш Республикин архитектура, ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Павел Данилов палӑртнӑ тӑрӑх, шыв килекен тата каяш шывӗ тухакан тытӑмсене пӗрлехи оператора пани тухӑҫлӑрах ӗҫлеме май парӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри ҫутҫанталӑка сыхлассине тӗрӗслекен тытӑмӑн Атӑлҫипе Кама тӑрӑхӗнчи уйрӑмӗн ертӳҫипе Фаяз Шакировпа тӗл пулчӗ. Унта вӗсем Чӑваш Енре ҫӳп-ҫапа вырнаҫтаракан объектсен лаптӑкӗ ҫинчен калаҫрӗҫ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи каяшсене тасатакан тытӑм республикӑра япӑх аталаннине пула юхан шывсем вараланнине палӑртрӗ Фаяз Шакиров. 2010-17 ҫулхи ҫӗршыври таса шыв программӑпа килӗшӳллӗн Ҫӗрпӳре каяш тасатакан сооружени тунӑ, анчах та ҫапла хута ярайман. Ҫавна пула ҫутҫанталӑк сиенленет. Ҫӗрпӳ хулинчи управляющи компани халӗ коммуналлӑ хуҫалӑх каяшӗсене тасатмасӑрах юхан шыва ярать. Ку ыйтӑва тимлӗх ытларах уйӑрмалла, терӗ Фаяз Шакиров. Ӗҫлӗ тӗлпулура ҫавӑн пекех Етӗрнери лару-тӑрӑва та сӳтсе яврӗҫ. Унта ҫитес ҫул Атӑла сыватасси программӑпа усӑ курса тасату тытӑмне тӗпрен ҫӗнетмелле. Ҫуркунне ял ҫыннисем кӑна мар, хулара пурӑнакан пахчаҫӑсем те хӗрӳ вӑхӑт пуҫланать. Чылайӑшӗ сад таврашне ҫитме халӑх транспорчӗпе усӑ курать. Ҫакна май ҫурхи вӑхӑтра хушма рейссем йӗркелемелле. Ку ыйтӑва республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов пӗлтернӗ тӑрӑх, ака уйӑхӗнче 4 хушма маршрут уҫӑлнӑ. Темиҫе маршрутӑн вара ҫулӗ вӑрӑмланнӑ. 107-мӗш автобус Шупашкар, Шемшер маршрутпа ҫӳрӗ. 117-мӗш Тутаркассине ҫитекен автобус. 193-мӗш Шупашкар районӗнчи Шоркка ялне илсе ҫитерӗ. Ҫӗнӗлӗх сад-пахча тапхӑрӗ вӗҫленичченех, юпа уйӑхӗчченех тӑсӑлӗ. Ҫавӑн пекех ларура ҫулсерен иртекен Релаф Экспо форум еплерех иртсе кайнине пӗтӗмлетрӗҫ. Куравра 200 ытла пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарма пултарнӑ. Ҫавра сӗтелсемпе ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗсем ирттернипе пӗрлех хӑнасем Чӑваш Енри предприятисене ҫитсе вӗсемпе тӗплӗнрех паллашма пултарнӑ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин энергетикӑпа промышленность министрӗ Евгений Герасимов. Шел пулин те, республикӑра ҫакӑн йышши калӑпӑшлӑ куравсем ирттерме ятарлӑ лапам пулманни ӗҫе кӑштах чӑрмав кӳрет. Ҫак ыйтӑва тимлӗхрен вӗҫертмесӗр татса пама тӑрӑшмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑҫалхи курава пӗтӗмлетнӗ май. Суйлав комиссийӗсем ҫӗнӗ технологисене алла илеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗччен вӗрентӳ семинарӗсем йӗркелеме палӑртнӑ. Вӗсене еплерех тӑвассине республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Игорь Михайловпа тӗл пулсан сӳтсе яврӗ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталпа усӑ курса кашни 18 ҫула ҫитнӗ ҫын дистанци мелӗпе электронлӑ суйлава хутшӑнасси ҫинчен ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пӗлтерме пултарать. Унтан ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен парти списокӗшӗн те пӗр мандатлӑ суйлав округӗнчи кандидатшӑн та сасӑлама май пулӗ. Чӑваш Енре электронлӑ порталпа шута илнӗ суйлавҫӑсен йышӗ хальлӗхе 4 пине яхӑн. Ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗччен вӗсен йышӗ палӑрмаллах ӳсет, терӗ Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Игорь Михайлов. Ҫавӑн пекех вӑл утӑ уйӑхӗн 27-мӗшне суйлав комиссийӗн кунӗ тесе палӑртма сӗнчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку шухӑша ырларӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикин суйлав комисси тытӑмӗнче 9000 яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсем йывӑр вӑхӑтсенче хӑйсене кӑтартрӗҫ. Ҫав ковид тетпӗр ӗнтӗ, кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче эрне хушши пӗлтӗр суйлав хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал пирӗн пысӑк суйлав, икӗ суйлав пулать. Чӑваш патшалӑх канашӗн депутатсене суйлатпӑр, Раҫҫей патшалӑх канашӗн Думин депутатсене суйлатпӑр. Ман шутпа, вӗсен ӗҫӗ йывӑр, ҫӑмӑлах мар. Тата ҫӗнӗлӗхсем кӗрсех тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен наци радиовӗнче тухса тӑракан «Ялтан яла» кӑларӑмра Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗпе тӳрӗ лини ирттернӗ вӑхӑтра ял ҫыннисем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене тӳрремӗн пама пултарчӗҫ. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашра пурӑнакансене пухӑнса кайнӑ ҫӳп-ҫап купи канӑҫ паман. Мӗншӗн паян кашни ялтах ҫӳп-ҫап контейнерӗсем пур чухне ҫакнашкал лару-тӑру хуҫаланнине сӑлтавне шӗкӗлчеме Сергей Артамонов министр Енӗш Нӑрвашне ҫитсе килчӗ. Енӗш Нӑрваш ялӗнчи Сикки ҫӑлкуҫран куҫҫуль пек тӑп-тӑрӑ шыв шӑнкӑртатса юхать. Мӗн авалтан сиплӗ шывпа сӑйланма ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те кунта ҫӳренӗ. Килсерен пусӑсем тунӑ май ҫӑлкуҫ пӗлтерӗшӗ чакнӑ, ҫырма-ҫатра вара ӑпӑр-тапӑрпа купаланма пуҫланӑ. Нӑрваш ялне пуҫланнисем ҫакӑнта вырӑна пуҫланӑ. Ҫакӑнтан кайнӑ. Ҫакӑнти шыв самый тутлӑ шыв пирӗн ялӗпе те. Темиҫе ҫӑлкуҫ та пур, самый тутлӑ ҫак шыв. Ҫут ҫанталӑка упрас пулать ҫыннӑн. Хамӑр ял ҫыннисене каласшӑн. Килсе тӑкӑр-ха ҫакӑнта ӑвӑр-тавӑрсне. Мусоровозсем тем те ӗҫлеҫҫӗ вӗт-ха. СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина, чӑваш композиторӗ Степан Максимов, чӑваш живопиҫ никӗсне хываканӗ Никита Сверчков, чӑваш ҫыравҫи Хумма Ҫеменӗ тата ытти паллӑ ҫын тухнӑ мӑнаҫлӑ ялта паян ҫӳп-ҫап купаланнине Сергей Артамонов малтан ӗненес те килмерӗ тет. Килсе курас терӗмӗр ӗнтӗ ирхине. Ӗнесене суса сӗтне сдавать тунӑ хыҫҫӑн ҫиччӗ ҫурра субботник пуҫласа пӗрле тӗслӗх кӑтартас терӗмӗр. Кунте намӑслантарас тесе мар, ытти районсене те, ытти ялсене те тӗслӗх кӑтартма тесе, паллах, пирӗн килсе кӑтартса ҫӳремелле мар кӑна, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсен кӑтартмалла. Тӗслӗх кӑтартса халӑха пуҫтарса ӗҫлеттермелле. Енӗш Нӑрвашсемпе пӗрле Сергей Артамонов та алла кӗрепле тытрӗ. Наци радионе шӑнкӑравласа тухнӑ Надежда Чернова тавралӑха тирпей кӗртни чуна савӑнтарать тет. Каҫхине каларӑм та уже ирхинесӗр килсе те ҫине куна эп шанман та кун пеккине ӗненмен. Ҫакӑн пек халӑх пухӑнса пӗрле тӑвасса. Ну, тавах сире те, эсир килсе пире пулӑшнӑшӑн те. Ҫакӑнта ҫырма питӗ хӑрушланса кайнӑ. Никак пӗччен килсе тасмалла япала мар ку. Халь мирпе халӑхпа пуҫтармӑр та кун пек текех мусор пуҫтармасан те пирӗн тирпейлӗ пулать пулин те. Шанас килет, ял илемӗ пулӗ-ха. Тирпей-илем кӗртнипе Енӗш-Нӑрвашсем лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес ҫул халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса ҫӑлкуҫа йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Валакне улӑштарма, пысӑках мар хуралтӑ лартма, ҫӑлкуҫ патне пырса ҫӳреме сукмак йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫуркунне тавралӑха хӑтлӑх кӗртес енӗпе тимленӗ тапхӑрта коммуналлӑ хытӑ каяшсене ҫыхӑннӑ ыйту чылай. Ытларах чухне вӗсем ҫӳп-ҫапа илсе тухнӑшӑн укҫа тӳлессипе ҫыхӑннӑ. Ҫырмасенче, урамсенче, паллах, ҫын пурӑнакан вырӑнсенче те ҫӳп-ҫап ан вырттӑр тесе темиҫе ҫул каяллах каяша турттарса каймалли йӗрке ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак пулӑшупа усӑ курнӑшӑн кашни ҫын уйӑхсерен укҫа тӳлесе тӑрать. Анчах тӳлевпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс лару-тӑру та сахал мар. Кун пирки пирӗн телекуравра Чӑваш Республикин прокурорӗпе ирттернӗ тӳрӗ линире те пӗлтернӗччӗ. Сӑмахран, кил хуҫин харпӑрлӑхӗнче темиҫе кил-ҫурт, анчах вӑл пӗринче ҫеҫ пурӑнать пулсассӑн, вӑл кашнишӗн тӳлеме тивӗҫ. Хваттерте е ҫуртра никам та пурӑнмасть пулсан та хуҫисем халӗ ҫӳп-ҫап укҫине тӳлемеллех иккен. Ҫакна ӑнлантарса панӑ. Хваттер пӗтӗмлӗшле ҫуртра. Унта пуҫтарӑнса ӗҫлекен тата пӑхса тӑракан пӗрлехи площадьсем пур. Кирлех те мар, эсир ҫак пӳлӗмре пурӑнатӑр е ҫук. Харпӑрлӑх хуҫин ҫӳп-ҫапшӑн тӳлемелле. Ҫак йӗрке уйрӑм ҫуртсен хуҫисене те, темиҫе хваттерлисене те пурне те пырса тивет. Ҫитес ҫул ӑҫта мӗн юсассине ҫынсем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Раҫҫей шайӗнче сасӑлав пуҫланчӗ. Ку ӗҫе пӗрремӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Ҫавна май, паллах, ыйтусем те сиксе тухма пултараҫҫӗ. Ӑҫта кӗмелле, мӗнле сасӑламалла тата ытти те. Уйрӑмах аслӑ ҫултисене, компьютерпа усӑ курман ҫынсене йывӑр килет. Анчах вӗсен шухӑшӗ те пӗлтерӗшлӗ-ҫке. Кун пек чухне вара волонтерсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Вӗсем халӗ халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче ӗҫлеҫҫӗ. Сасӑлава 14 ҫултан аслӑрах кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Ҫакна валли «За город среда» платформӑна кӗмелле. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗ е социаллӑ страница урлӑ хӑвӑр кам пулнине пӗлтермелле. Ҫынсен сӗннӗ территорисенчен пӗриншӗн е суйласа илнӗ пӗр-пӗр лаптӑкӑн дизайн-проектшӑн сасӑламалла. Шупашкарта Республика тӳремӗн, Обиков вӑрманӗн, шкул бульварӗн, Иван Франко скверӗн проекчӗсене тӑратнӑ. Чи нумай сас пухакан вырӑна ҫитес ҫул тирпейлӗҫ. Эпир волонтерсем ҫынсене суйлама пулӑшатпӑр. Вӗсене тирпей-илем кӗртекен объектсем пирки каласа паратпӑр, вӗсемпе паллаштаратпӑр. Ҫак объектсем тепӗр ҫулах хута кӗме пуҫлаҫҫӗ. Анчах та вӗсене хута кӗме пулӑшас тесен чылай халӑх пайӗ суйлава хутшӑнмалла. Эрне кӑларӑм валли Милена Алексеева, Александр Отяков. Паллах, ҫынсем вӑл е ку ыйтупа хӑйсен шухӑшне урӑх майпа та пӗлтерме пултараҫҫӗ. Шӑнкӑравласа, ҫыру ҫырса е кирлӗ ҫӗре кӗрсе тухса. Шупашкар варринче ларакан 5 хутлӑ сарӑ ҫуртра хӑй вӑхӑтӗнче республика правительствипе патшалӑх канашӗ вырнаҫнӑ пулнӑ. 10 ҫул ӗнтӗ вӑл пушӑ ларать. Ҫын кӗрсе ҫӳремен ҫурт таврашӗ, паллах, юхӑнать. Ҫакна Шупашкар ҫыннисем те, хӑнасем те кураҫҫӗ. Хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне те пӗлтереҫҫӗ. Ӑна юсаса усӑ курмалла текенсем те, сӳтсе пӑрахма сӗнекенсем те пур. Эрнекун вара ҫак ыйтӑва республика ертӳлӗхӗ тишкерчӗ. 1940-мӗш ҫулта республикӑн влаҫ органӗ валли уйрӑм ҫурт хӑпартнӑ. Каярахпа Советсен ҫуртне правительство ҫурчӗ ят панӑ. 2011-мӗш ҫулта кивелсе унпа усӑ курма пӑрахнӑ. Михаил Базилевич ӗҫӗ паян ҫӗршыв шайӗнчи архитектура палӑкӗ шутланать. Ҫавна май кивелнӗ ҫурта ҫӗнӗлле тата халӑхшӑн тухӑҫлӑ усӑ курас ыйту тухса тӑрать. Архитектура пуянлӑхне, илемне упраса хӑварасси тӗп вырӑнта. Архитекторсем ытти регионсен тӗслӗхӗпе усӑ курса кунта вӗренӳ лапамӗсем тума сӗнеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, кунтах тӗрлӗ калӑпӑшлӑ конференцисем, куравсемпе форумсем ирттермелли лапамсем вырнаҫма пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗҫ офисӗсем уйӑрса тара пани те вырӑнлӑ пулмалла, палӑртрӗҫ ларура. Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем валли те асӑннӑ ҫуртра ӗҫ вырӑнӗсем уйӑрма сӗнекенсем пулчӗҫ ларура. Паянлӑха ҫирӗп йышӑну ҫук пулин те Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитес вӑхӑтра проектпа смета хучӗсене экспертиза витӗр кӑларма сӗнчӗ. Ҫакӑ малалла саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫе пуҫӑнма май парӗ. Ҫавӑн пекех ҫуртпа юнашар иртекен ҫул-йӗре икӗ енчен хупма сӗнчӗҫ. Олег Николаев ҫак ӗҫе тума межевани хучӗсене йӗркелеме ыйтрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене те тӗрлӗ ыйту канӑҫ памасть. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов хӗрӳ лини ирттерчӗ. 30 яхӑн шӑнкӑрав йышӑнса хуравлама ӗлкӗрчӗ вӑл. Ыйтусем тӗрлӗрен пулчӗҫ. Ӑшӑ, ҫул-йӗр тытӑмӗ, нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсене тирпей-илем кӗртесси тата ытти те. Химик пултарулӑх керменӗнче ӑсталӑхне туптакан «Кӗмӗл ҫулсем» ушкӑн сцена костюмӗ туянма пулӑшу ыйтать. Ҫӗнӗ Шупашкар аталанӑвӗ те кӑсӑклантарать кунта пурӑнакансене. Уйрӑмах Атӑл хӗррипе иртекен кану лапамне хӑтлӑх, илем кӗртес ӗҫ хӑҫан вӗҫленесси кӑсӑклантарать. Атӑл кинотеатр малашлӑхӗ те халӑха шухӑшлаттарать. Вӑл тахҫанах ӗнтӗ усӑсӑр ларать. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов ҫитес вӑхӑтра кашни саманта тишкерсе ыйтусене май пур таран хӑвӑртрах татса пама шантарчӗ. Педагогика тытӑмӗнче тӑрӑшса ӗҫлекенсен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑсталӑхра палӑрнӑ республикӑри чи лайӑх вӗрентекенсене, воспитательсене чысларӗҫ. Вӗсемпе Регина Кубайкина корреспондент паллаштарать. Ҫулталӑкри чи лайӑх вӗрентекен, воспитатель, класс ертӳҫи номинаци чылай ҫак конкурсра. Ку вӗрентекенӗн тивӗҫӗ йышлӑ пулнине ҫирӗплетет. Мана ачасемпе ӗҫлеме питӗ килӗшет. Учитель пулма эпӗ ӗмӗтленнӗ пӗчӗкренех. Ҫак учитель пулнӑ маях ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул мана ҫак конкурса хутшӑнма сӗнчӗҫ. Мана ҫак конкурсра хутшӑнма питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир урок патӑмӑр кунта. Класс сехечӗ ирттертӗмӗр. Тӗрлӗ ӳсӗмри ачасемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлни, урока интереслӗ те хӑйне евӗрлӗ ирттерни, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме вӗрентесси конкурсра та вӗрентекенсене тӗрлӗ енчен хак параҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшса ҫӗнӗ йышши пӗлӳ меслечӗсемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курса ӗҫлекенсене пурне те ачасене юратни пӗрлештерет. Конкурс ҫӗнтерӳҫи – Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкулта акӑлчан чӗлхине вӗрентекен Василиса Егорова 15 ҫул педагогика тытӑмӗнче тӑрӑшать. Конкурсра ҫӗнтерни уншӑн пысӑк кӗтменлӗх тет. Шупашкарти 1-мӗш гимназири Ксения Колли «Чи лайӑх класс ертӳҫи» номинацире ҫӗнтерчӗ. 65-мӗш шкулти Ксения Яранова ҫулталӑкри чи лайӑх педагог-психолог пулса тӑчӗ. Сӑмах май, республика шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑниччен вӗсем хула тата район шайӗнчи ӑмӑртура мала тухнӑ. Python тата Java чӗлхесем, искусствӑллӑ интеллект тата роботсем тӑвасси. Ҫак ӑсталӑхсене Канаш ачисем алла илеҫҫӗ. Цифра вӗрентӳ хутлӑхӗ наци проекчӗпе 2 ҫул каялла пуҫарнӑ IT-куб Раҫҫей шайӗнчи сӑнав проекчӗсене хутшӑнать. 15 ҫулти Кирилл Антоновшӑн компьютер юсасси, унти программӑсен ӗҫне йӗркелесси ним те мар тейӗн. Анчах арҫын ача шучӗпе вӗренӗвӗн тата аталанӑвӗн чикки ҫук. Программист профессийӗ паян чи пахи. Тепӗр 5-10 ҫултан ун пӗлтерӗшӗ татах та ӳсӗ, тет вӑл. Ку тытӑм пысӑк утӑмсемпе аталанать чӑнах та. Хыҫра тӑрса юлма та ансат. Ҫавӑнпа та шкулта ҫеҫ вӗренет пулин те, куллен ку енӗпе ӑсталӑхне туптать вӑл. Канашри IT-клубӑн хастар вӗренекенсенчен пӗри вӑл. 2 ҫул каялла кунта компьютер программисен чӗлхесене вӗрентме пуҫланӑ. Ачасене роботсем ӑсталама хӑнӑхтарнӑ. Кӑҫал вара ҫӗнӗ юхӑм аталантарма пуҫланӑ. Искусствӑлла интеллекта вӗрентекен уйрӑм уҫас тӗллевпе Раҫҫейри 80 вӗрентӳ учрежденийӗ тупӑшнӑ. Шӑпах Канашра ку енӗпе хатӗрсем, программӑсем ҫителӗкли, вӗрентекенсен пӗлӳ шайӗ пысӑк пулни палӑрнӑ. Халӗ 13-16 ҫулсенчи 21 ача куллен ӑслӑ машинӑсем, лару-тӑрӑва кура хӑйсен тӗллӗн тӗрлӗ ӗҫ тума пӗлекен роботсем шухӑшласа кӑларать. Ҫу уйӑхӗнче ку енӗпе ӑсталӑхне туптакан ачасем хӑйсен пӗрремӗш проекчӗсемпе паллаштарӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнче пуҫламӑш пулӑшу паракан учрежденисене аталантарма Чӑваш Енре 24 санитари автомобилӗ туянма палӑртнӑ. Хальлӗхе ҫуррине республикӑна илсе ҫитернӗ ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара ыттине те кӳрсе килӗҫ. Вӗсене пурне те район больницисене параҫҫӗ. Кӑҫал вируса пула паян республикӑра 19 класпа техникумсенче 9 ушкӑн дистанци мелӗпе вӗренет. 6 ача садӗнче 8 ушкӑна вара карантина хупнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Иртнӗ эрнере республикӑра кунсерен 46-60 таран ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленине шута илнӗ. Паян сыватмӑшсенче ҫак муртан 700 ытла ҫын сипленет. 5% чире йывӑр ирттерет. Больницӑсенче пушӑ вырӑнсем самаях. Апла пулин те вӗсен хисепне хальлӗхе чакарасшӑн мар. Мӗншӗн тесен ҫу уйӑхӗнчи уявсене тӑван тӑрӑха ирттерес тесе республика тулашӗнче пурӑнакансем, вӗренекенсем, ӗҫлекенсем таврӑнаҫҫӗ. Чире ҫӑмӑллӑн ирттерекенсем килтех сипленеҫҫӗ. Вӗсем хальлӗхе 1400 ытла. Усал мур ҫаклатнисен хисепӗ иртнӗ эрнере Улатӑр, Елчӗк, Пӑрачкав районӗсенче тата Шупашкар хулинче йышлӑ. Ытларах 65 ҫултан аслӑраххисем йышаҫҫӗ иккен. Ҫавӑнпах ларӑва хутшӑнакансем 60 ҫултан аслӑраххисене прививка тумаллине вӑйлатма каларӗҫ. Ҫула тухайманнисем патне вара тухтӑрсем киле пырӗҫ. Уявсемпе ҫыхӑннӑ кану кунӗсенче шур халатлисем ӗҫлеҫҫӗ. Вакцинаци тӑвасси те чарӑнмасть. Паян республикӑна 86 пин ытла доза вакцина кӳрсе килнӗ. Вӗсене 27 сыватмӑша салатса панӑ. Хальлӗхе 45 пине яхӑн ҫын вакцинацин 2 тапхӑрне те тухнӑ. Ачасен ҫуллахи каникул пуҫланать. Хӑшӗсем вӑхӑта кану лагерӗнче ирттерме кӑмӑл тӑвӗҫ. Ҫавӑнпа кунта ӗҫлекенсен пурин те прививка тутармалла. Тепӗр самант та пур. Республикӑра коронавирусӑн ҫӗнӗ штамне тупса палӑртнӑ. Унпа 3 ҫын чирленӗ. Ҫӗнӗ штама ют ҫӗршывсенчен таврӑнакансем илсе килнӗ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫынсем хуларан хулана куҫма тытӑнӗҫ. Чӑваш Ене те нумаййӑн килӗҫ. Ҫавӑнпа пурин те питӗ асӑрхануллӑ пулмаллине, хӑрушсӑрлӑх мелӗсене асра тытмаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ют ҫӗршывран таврӑнакансене ҫирӗп тӗрӗслемеллине, вӗсен пурин те тест тумаллине палӑртрӗ. Чирленӗ тӗслӗхсем тупсан кӗске вӑхӑтра ҫынсене ыттисенчен уйӑрма, сиплеме хушрӗ вӑл. Православи тӗнне тытса пыракансен пысӑк уяв ҫывхарать – Мӑнкун. Чиркӳсенче ҫынсен хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнманнине палӑртрӗҫ. Кунашкал тӗслӗхсем кӑчкӑ кунӗнче уйрӑмах нумай пулнӑ-мӗн. Ҫавна май Мӑнкун кӗллине пыракансене чиркӗве маскӑсӑр кӗртмӗҫ. Ҫынсен йышӗ те 75% кӑна пулмалла. Халӑх пухӑнакан вырӑнсене пӗрмай дезинфекци тумалла, пӳлӗмсене уҫӑлтарса тӑмалла, алӑк умӗнче антисептиксем пулмалла. Апла пулин те ларура аслӑ ӳсӗмри ҫынсене чиркӗве каяссинчен тытӑнса тӑмаллине каларӗҫ. Ватӑ ҫынсене пулӑшмашкӑн Мӑнкун ҫӑмартине сӑваплама е ытти ӗҫе тума волонтерсене явӑҫтарма сӗнчӗҫ. Чир-чӗр авӑрне ҫакланнӑ-и, синкерлӗ лару-тӑрура аманнӑ-и, кирек епле самантра та васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекенсем яланах сыхӑ тӑмалла. Пӗлтӗр пуҫласа ҫак тытӑмра вӑй хуракансен професси уявне ҫирӗплетрӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑй саламларӗ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем яланах хӗрӳ вырӑнта. Инкеке лекнӗ ҫынсене, ӑнсӑртран чирлесе ӳкнисене шӑпах вӗсем чи малтан пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫласан вара вӗсем хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр чир-чӗрпе кӗрешме пуҫланӑ. Професси уявӗ ҫак тытӑмра вӑй хуракансене вӗсен пархатарлӑ ӗҫне тепӗр хутчен хакласа тав тумалли сӑлтав. Вӗсем хӑйсен ӗҫне ӑна пӑхмасӑрах, уяв пуррипе ҫуккине пӑхмасӑрах яланах питӗ хастарлӑ, питӗ тимлӗ туса пынӑ, нумай ҫынна пулӑшма пултарнӑ. Уйрӑмах пӗлтӗр ҫак ҫӗнӗ коронавирус инфекцийӗ алхаснӑ вӑхӑтра ҫак хӑвӑрт пулӑшу системинче ӗҫлекен ҫынсем, паллах, медицина отраслӗнче малти шайра фронтра ӗҫлекен ҫынсем пулӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсем чӑн малтан кашни ҫын йывӑр чире ҫаклансассӑн пулӑшма васкаҫҫӗ. Юнкун ирхи 4 сехетре Шупашкарти чукун ҫул вокзалне ятарлӑ куҫса ҫӳрекен музей пуйӑс килсе ҫитрӗ. Вӑл лӑпкӑ, мирлӗ пурнӑҫа хаяр та вӑрҫӑ ахрӑмӗн саманчӗсемпе паллаштарать. Куравра манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская та пулчӗ. 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗ шӑматкун. Моряксем хӗрсемпе паллашаҫҫӗ, юнашар пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем шахматла выляҫҫӗ. Тӗрлӗ наци ҫынни шӑкӑл-шӑкӑл калаҫать. Вакуна пуҫтарӑннӑ ҫынсем ҫак кун вӗсен пурнӑҫне мӗнле улӑштарассине шутлама та пултараймаҫҫӗ. Иккӗмӗш вакунта пухӑннисен аллисенче винтовка, ҫурӑм хыҫӗнче кутамккасем. Вӗсем вӑрҫа каяҫҫӗ. Сӑнӗсенче вара пӑлханупа хумхану туйӑмӗ. Малалла пӗрремӗш ҫапӑҫу, окопсем, Ҫӗнтерӳ пуйӑсне килекенсем кашни вакунтах пулса кураҫҫӗ. Чӳречесем вырӑнне мультимеди экранӗсем. Унта та кунта вырнаҫнӑ видеопроекторсем тата ытти ҫӗнӗ йышши техника вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи самантсене илсе ҫитерет. Кӳлепесене те чӗрӗ ҫынсенчен уйӑрса илме май ҫук. Ҫав тери ӑста та ӗненмелле пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ вӗсене. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тыткӑна лекнӗ салтаксен лагерьти нуши-тертне тӗплӗн сӑнласа панӑ. Куҫса ҫӳрекен госпитальте операци тӑваҫҫӗ, санитарсем суранланнӑ салтаксене пулӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 150 ытла сӑнар пуйӑсра. Юлашки вакунӗ пушӑ. Вӑл ахаль электричкӑна аса илтерет. Чӳречесенчен пӑхсан вара мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ паттӑрсен сӑнӗсене курма пулать. Питӗ чуна тивекен выставка. Кунта калас пулать ӗнтӗ, вот ҫӗнӗ технологисене усӑ курнӑ пирки кашни сцена пӗтӗмӗшле вот ҫавӑнта пурӑнса иртме май парать, туйса илме май парать. Ҫакӑн пек туса панӑ выставкӑра куратпӑр ӗнтӗ, кунта сценӑран сценӑна шӑршӑ та ылмашӑнать, пӑрӑх шӑрши, мунча шӑрши тата ытти шӑршӑсем те пур. 4 сехетрех килмерӗм те ҫакӑнта, ну, 8 сехетре пӗр кунта килсе, мӗншӗн тесессӗн курас килет, пӗлес килет, ҫынсене кайран хам мӗн курнине каласа ӑнлантарас килет. Ҫынсем ҫак поезда кӗрсе экскурсине тухса кураҫҫӗ вӑрҫӑ фрагменчӗсене, пирӗн салтаксен хӑюлӑхсене, Ҫавӑнпа та вӑл питӗ палӑртмалла япала. Шел пулин те, Чӑваш Енре Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ нумайлӑха тытӑнса тӑраймасть. Ҫавӑнпа та паянах Муром хулине, унтан Рязане ҫул тытрӗ вӑл. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ кашни паттӑр ячӗпе йывӑҫ лартмалла. Волонтерсем ҫак сӗнӳпе Раҫҫей Президенчӗ патне тухнӑ. Владимир Путин вара пуҫарӑва ырланӑ. Ҫапла майпа Асӑну сачӗ акци ҫуралнӑ. Асӑну сачӗ акци хашакӗнче 27 миллион йывӑҫ лартма тӗллев тытнӑ. Вӑл Раҫҫейри чылай ял-хулара иртӗ. Чӑваш Енре ҫак ӗҫе волонтерсем ҫеҫ мар, тӗрлӗ шайри тӳре-шара та хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Вӗсем Атӑл леш айккинче 2010-мӗш ҫулта пушарта ҫуннӑ лаптӑксене хыр тӗмӗсем лартрӗҫ. Эп паян ҫакӑнта ачапа килнӗ ӗнтӗ, хам та ачаранах йывӑҫ лартнӑ пирки. Мӗншӗн тесен эп хам ача чухнех 5 ҫултанпах асаннепе пӗрле ҫырмасем ан каҫчӑр тесе посадкӑсем лартнӑ чухне ҫакӑнта питӗ хастар хутшӑннӑ. Асанне мӗншӗн тесен яланах хӑйӗнпе пӗрле илсе кайнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл хам пурнӑҫра нумай йывӑҫ лартса ӗлкӗрнӗ. Ҫакӑн пек ӗҫсем тунӑ чухне ачасене явӑҫтарма тӑрӑшап ҫакӑн пек ӗҫе. 11 ҫул каяллахи шӑрӑх кунсенче 10 гектар йывӑҫ ҫунса кӗлленнӗ. Ку Шупашкар вӑрман хуҫалӑхӗн виҫҫӗмӗш пайӗ. Ҫак ҫулсенче 5000 гектарне хунавсем лартнӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫ вӗҫленмелле. Малалла хӑйсем тӗллӗн ӳснӗ лаптӑксене йӗркене кӗртӗҫ, ҫамрӑк хунавсене пӑхса тӑрӗҫ. Лесниксем кунта ҫум курӑкран тасатса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех инвентаризаци тӑватпӑр кӗркунне. Пирӗн типсе кайнӑ хунавсем пулсассӑн вӗсем вырӑнне ҫӗннисене лартатпӑр. Ултӑ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн эпир ҫакӑнта пӗр метр ҫӳллӗш сеянцӑсен, саженцӑсене уже курма хатӗрленетпӗр. Волонтерсем пӗр кунра Атӑл леш айккинче 5000 йывӑҫ лартрӗҫ. Асӑну сачӗ акци кунпа вӗҫленмест. Калӑпӑр, ҫу уйӑхӗнче шкул пӗтерекенсем йывӑҫ-тӗм лартма тухӗҫ. Ҫуркунне Мункун умӗн пиртен кашниех кил-ҫурта тирпей-илем кӗртме тӑрӑшать. Ватӑсене вара ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Аслисем хӑйсен ҫамрӑклӑхӗ пирки каласа панине итленӗ май тирпей-илем кӗртме уйрӑмах кӑмӑллӑ теҫҫӗ вӗсем. Ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе Маргарита Мельникова корреспондент тӗл пулчӗ. Надежда Шикарева кулленех ветерансем патне ҫӳрет. Мӑнкун ҫывхарнӑ май Юлия Васильевнӑн хваттерӗнчи чӳречесене ҫуса парать. Ҫак ӗҫе тума ҫамрӑка вӑхӑт нумаях та кирлӗ мар. Чи пӗлтерӗшли – ватӑсемпе хутшӑннӑ май вӗсемшӗн ҫывӑх тус пулса тӑни, тет вӑл. Пӗччен пурӑнакан ҫынна уйрӑмах хутшӑну кирлӗ. Волонтер пулса эпӗ 5 ҫул ытларах ӗҫлетӗп. Эпир ветерансене пулӑшса тӑратпӑр, труженик тылӗсене. Ҫавах ку ҫулӗ пирӗн апрель уйӑхӗнчен пуҫланса эпир уже 40 ҫын ытларах ветерансене пулӑшса тӑнӑ. Апрельтен пуҫласа вӑл пирӗн частный секторта пурӑнаканнисене юр тасатма тесе пулӑшнӑ, кӑпашкаласа янӑ. Тата халь пирӗн акци пырать, вӑл кантӑк ҫӑвасси. Ветерансем пирӗн питӗ хавхаланса пире кӗтсе илеҫҫӗ. Яланах вӗсен кӑмӑлӗсен уҫӑ. Кил хуҫи чечексене юратнӑ май вӗсем пирки те манмасть пике. Юлия Васильевна вара волонтерсем килсен яланах хӗпӗртет. Вӗсемпе пӗрле хутшӑнма май пурришӗн савӑнать. Вӗсен ӗҫӗпе те яланах кӑмӑллӑ вӑл. Хӗрачасем килеҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, волонтерсем ман патна пулӑшаҫҫӗ. Эп вӗсене савӑнсах кӗтсе илетӗп. Савӑнсах юлап вӗсенчен. Питӗ лайӑх пулӑшаҫҫӗ. Почти каждый месяц килмен чухне вӗсем звонить туса ыйтса пӗлеҫҫӗ. Эп мӗнле манӑн состояни ҫинчен йывӑртарах пулсассӑн вӗсем килеҫҫӗ ман патна чупса пулӑшаҫҫӗ. Тепӗр чухне лекарство патне аптекӑна та кайса килеҫҫӗ. Ҫавӑн пек пулӑшса пӗрне-пӗри пурӑнатпӑр. Хӗрачасем лайӑх. Ветеран 40 ҫул ытла электроаппарат заводӗнче вӑй хунӑ. Паян та ҫак кунсене ӑшшӑн аса илет вӑл. Тарават ветеран хӑнасене чейпе сӑйламасӑр нихӑҫан та кӑларса ямасть. Пӗрле чей ӗҫсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларнӑ самантра вӑхӑт иртни те сисӗнмест. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитиччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса пуҫӗсене хунӑ салтаксене асра тытасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫавна май мӗнпур хулапа ялта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене халалланӑ палӑксем лартаҫҫӗ, юсаҫҫӗ, таврари лапамсене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Чулкӑмака ялӗнче пурӑнакансем вара ҫак сӑваплӑ вырӑна тата та анлӑрах палӑртма шутланӑ. Канаш районӗнчи пысӑках мар Чулкӑмака ялӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 95 ҫын тухса кайнӑ. 80-шӗ каялла таврӑнайман. Паттӑр ентешсене халалласа 2019-мӗш ҫулта кунта палӑк лартнӑ. Унта вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен ят-хушаматне ҫырнӑ. Пархатарлӑ ӗҫӗн пуҫаруҫи ку ялта кун ҫути курнӑ Илья Архипов усламҫӑ. Питӗ нумай ҫын вилнӗ пирӗн ялтан. Унта кашни ҫын вилнин тӑванӗсем пыра-пыра вулаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, хавхаланаҫҫӗ. Ҫак памятнике лартнӑ чухне эпир ун ҫине шутласа юнашар мӗн те пулсан кирлӗ тесе или пушка, или танк, или БМП мӗн тесе вара ҫав япалана сӳтсе юнашар специально ҫӗр хӑвартӑмӑр. Пире ирӗк парсан кунта тесе лартаттӑмӑрччӗ. Ку, конечно, питӗ лайӑх япала пулатчӗ. Ҫапла Чулкӑмака ялӗнче пурӑнакансем мирлӗ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса куҫ хупнӑ тӑвансене пуҫ таймалли вырӑна тата та анлӑлатма палӑртнӑ. Ку пирӗншӗн астӑвӑм вырӑнӗ, ӗмӗр манӑҫми мухтав символӗ пулӗ теҫҫӗ. Паттӑр ентешсен ырӑ тӗслӗхӗпе ӳсекен ҫамрӑк ӑрусем малашне те ҫуралнӑ кӗтесе тӑнӑҫ пурнӑҫа упрасса шаннине палӑртаҫҫӗ. Ҫак палӑк чӑнах та пурне те кирлӗ япала. Вӑл ачасене ҫакӑнта курса тӑрса шкула ҫӳреҫҫӗ ҫакӑнтан, садике ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем курса мӗн япали ашшӗ-амӑшӗнчен ыйтса пӗлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул чир-чӗре пула Ҫӗнтерӳ кунӗнче митинг ирттерме май килмен. Кӑҫал вара ҫӗршыв умӗнче тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланӑ паттӑрсене асра тытса савӑнӑҫлӑ уява ирттересшӗн чулкӑмакасем. Ҫулсеренех ака уйӑхӗнче Раҫҫейре Ҫӗнтерӳ ялавӗ умӗнчи хурал акци пуҫланать. Ӑна йӗркелекенӗ ҫӗршыври общество палати. Тӑван ҫӗршывшӑн пуҫ хунисене, ҫӗнтерӗве ҫывхартакансене хисеплесе пуҫарнӑ та ҫак юхӑма. Чӑваш Енри шкул ачисем те хастар хутшӑнаҫҫӗ унта. Знамена берегли, как зеницу ока. Сегодня Знамя Победы является официальным символом победы советского народа и его вооруженных сил. Ялав ҫӗнтерӳ палли. Юн тӗслӗ элем пирӗн салтаксене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑхланлӑ ҫумӑр айӗнчен тухма, тӑшмана кисретме вӑй-хӑват панӑ. Ҫакӑн пирки ҫамрӑк ӑрӑвӑн та пӗлмелле. Ҫӗнтерӳ ялавӗ умӗнчи хуралҫӑ акци ҫакна тума май парать те. Мы наследники Великой Победы, и мы стараемся быть достойными памяти наших предков. Мы не должны забывать, какой ценой досталась нам эта победа. Шупашкарти 39-мӗш шкулта вӗренекенсем савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пӗрремӗш гимназире пӗлӳ пухакансене акцие хутшӑнма йыхравласа ялав тыттарчӗҫ. Кашни класран темиҫе ача караула тӑрать. Ялава 5 минут сыхласан черет малалла шӑвать. Ку уява пирӗн ачасем юратса кӗтсе тӑраҫҫӗ, савӑнсах кӗтсе тӑраҫҫӗ. Мӗнле пӑхма кӑмӑллӑ, ачасем питӗ илемлӗ. Вӗсем хӑйсене чӑн-чӑн салтак пек туяҫҫӗ. Ку акци пирӗн шкулта нумай ҫул хушши иртет ӗнтӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем ирттерни ачасене, ачасенче мӑнаҫлӑх, паттӑрлӑх, чӑтӑмлӑх туйӑмне аталантарать тесе шутлатпӑр. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа кӑҫал халӑх умне опера кӑларма палӑртаҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗпе Александр Чайковскипе тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене хӑпартакан ҫынсене халалласа паян Чӑваш Енре нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫак паллӑ пулӑмсене сӑнлакан спектакльсем кӑларнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата опера та пулмалла. Ӑна ҫыракан композитор Александр Чайковский Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Александр Владимирович кӗске вӑхӑтрах Чӑваш Енри нумай вырӑнта пулса Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем пирки чылай хыпар пӗлнине палӑртрӗ. Ҫав йывӑр тапхӑрта ӗҫленӗ, ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ҫынсем паян чӗрӗ пулни чи пӗлтерӗшлине каларӗ. Вӗсем вара шӑпах оперӑра тӗп вырӑн йышӑнмалла. Композитор шучӗпе вӑл опера тӗрлӗ пайран тӑрӗ. Кашни пайӗнче ҫыннӑн пурнӑҫӗ ҫинчен каласа парӗ. Унсӑр пуҫне вӑл оперӑра тӗрлӗ документсем ӗҫе кӗртмелле. Композитор шучӗпе юратусӑр опера пулмасть. Ҫавӑнпа та тӗп геройсем, паллах, вӗсем юратупа ҫыхӑннӑ пулӗҫ. Эпир пӗлетпӗр, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене хӑпартнӑ чухне 100 000 ытла ҫын ӗҫленӗ Чӑваш Республикинче анчах. Ҫавӑнпа та опера та питӗ массӑллӑ пулӗ. Унта нумай артистсем, нумай ҫынсем хутшӑнӗҫ. Автор документсемпе те усӑ курма палӑртать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансем хисепре пулнине, вӗсене халалласа республикӑра тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗ 10 минут майлӑ тӑсӑлакан 30 ытларах кино ӳкернине палӑртрӗ. Вӗсене ҫӗртме уйӑхӗнче иртекен кинофестивальте ятарлӑ пайра кӑтартӗҫ. Фильмсенче пуринче те ҫав кунсем, йывӑр самантсем сӑнарланнӑ. Опера хатӗрленӗ чухне ҫаксене те шута илмеллине каларӗҫ тӗлпулура. Александр Чайковский композитор хӑйӗн хайлавне ҫырма ытларах материал пуҫтарас тӗллевпе Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑннӑ ӗҫ ветеранӗсемпе Шупашкарти социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центрта тӗл пулчӗ. Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансемпе куҫма-куҫӑн тӗл пулни материал пуҫтарма ҫеҫ мар, ҫак пулӑмсемпе ҫывӑхрах паллашни, вӗсен кӑмӑл-туйӑмне пӗлни, итлени чуна та хумхатрӗ, палӑртать тӗл пулура Александр Чайковский. Ҫак тӗл пулӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ҫав окопсем, траншейӑсем чавнине хӑй вӑхӑтӗнче пурнӑҫне шкулта кӑна вӗренетӗп, мана мама каласа паратчӗ. Елена Порфирьевна Яклашкина, это Тӑвай районӗ, Тӑвай районӗнче окопсем чавнине мӗнле йывӑр пулнине каласа паратчӗ. Киле каймасӑр тетчӗ вӑл, ҫантах ҫывӑраттӑмӑрччӗ, ҫывӑраттӑмӑр тет, улӑм саратпӑр та ҫанта ҫывӑраттӑмӑр тетчӗ. Вот ҫав сӑмахсем мана питӗ халь шутласа тӑрап та чуна пырса тивет, хумхантарать. Тӗлпулӑва видеоҫыхӑну мелӗпе республикӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчи ӗҫ ветеранӗсем хутшӑнчӗҫ, хӑйсен асаилӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. 96 ҫулти Любовь Егорова вӑрҫӑ кунӗсем асран тухманнине палӑртать. 40 градуслӑ шартлама сивӗре ӗҫлени, алӑсем шыҫса кайса юнланса пӗтни паянхи кун та куҫ умӗнче, тет вӑл. Ҫак самантсене калаҫӑва хутшӑнакансем куҫҫуль витӗр итлесе, тимлесе ларчӗҫ. Ой, Ой, мама пришла! Ребятушки мои, как я по вас соскучилась. А я ненадолго вас покормлю и снова на работу. Кузьма Трифонов Сӑр чиккисене чавнӑ чух 9 ҫулти шӑпӑрлан пулнӑ. Апла пулин те ӗҫрен хӑраса тӑман. Ялти арҫынсем ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ май 9 ҫулхи арҫын ача лашапа ялтан хӗрарӑмсене ӗҫ вырӑнне турттарнӑ. Лашине те пӑхмалла-ҫке. Хам апат ҫиме лариччен лашана ҫитереттӗм, тет ветеран. Декабрӗнче, 41 декабрӗнче представитель килнӗ районтан. И ҫурать каждый килех ял пирӗн, это Таликовский район. Эп шутларӑм, шутларӑм, а эп кайма пултарап. А эс мӗн тума пӗлтӗн? Ну, вырӑсла ыйтать, вырӑс вӑл. Мӗн Ну, эп лашапа, лашапа ӗҫлеме пултарап. Килчӗ, это кружка записи тӑвать. Значит, фамилия, имя, отчество. Главное, ыйтмасть, сколько лет сана. Александр Чайковский кашни пулӑма тимлӗн итленӗ май ҫак пулӑмсем ҫӗнӗ хайлав никӗсне кӗрессине палӑртрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене халалласа Раҫҫейре ҫулсеренех Ҫӗнтерӳ диктанчӗ иртет. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи паллӑ пулӑмсене еплерех пӗлнине аслисем те, ҫамрӑксем те тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра диктант ҫырма 380 лапам йӗркелерӗҫ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 10 хут нумайрах. Акцие хутшӑнакансем Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта студентсене те, аслӑ ӑрури ҫынсене те, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те курма пулать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусен хуравне тупас тесен хӑшӗ-пӗрин чылай пуҫ ватма тиврӗ. Ыйтӑвӗсем чылай, пурне те хуравлама вара пурӗ те 45 минут кӑна. Пӗрисем пӗрремӗш хут килнӗ пулсан, теприсем ҫулсеренех хутшӑнаҫҫӗ ку тӗрӗслеве. Паянхи кун аса килчӗ ик ҫул каялла. Эп ҫак диктанта пӗрремӗш хут Германи территорийӗнче Берлин хулинче ҫырнӑччӗ. Ун чухне эп Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ пулнӑ май официаллӑ делегаципе пӗрле ҫавӑнта командировкӑра пулнӑ чухне шӑпах 9 майра Бундестаг делегацийӗпе футбол вылянӑ хыҫҫӑн ҫак диктанта пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн посольстви территорийӗнче ҫырнӑччӗ. Кӑҫал акци республикӑра анлӑ иртрӗ. Хутшӑнакансен йышӗ те ӳснӗ, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Диктанта ҫӳриччен вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесене те, ӳкернӗ фильмсене те аса илме тиврӗ. Хӑшӗ-пӗри вара шкулта вӗреннине аса илнипех ҫырлахнӑ. Шкулти пӗлӳсемпех килтӗмӗр хамӑра тӗрӗслеме, кӑштах аса илме хӑш-пӗр тӗрлӗ-тӗрлӗ самантсене. Пирӗн ҫак ҫӗнтерме пулӑшнӑ ҫынсене пурне те хисеплемелле, ҫавӑнпа та яланах асра тытмалла, ҫавӑнпа та ҫырмалла. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем инҫерех те инҫерех хыҫа юлаҫҫӗ пулин те, тӑван халӑхӑмӑрӑн историне упраса хӑварасси, ҫӗнтерӗве ҫывхартакансене сума сӑвасси паянхи ӑрӑвӑн тивӗҫӗ пулса тӑрать. Шӑпах ҫакӑн йышши акцисем ирттерни ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ пулӑмсене тишкерме хистеҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ диктант ҫыракансем. Ҫак акцинче пӗрремӗш хут паян пулса куртӑм. Мана питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен чӑннипех те маншӑн питӗ кӑмӑлта вӑйлӑ туйӑмсем ҫуралчӗҫ. Мӗншӗн тесен манӑн хамӑн та кукаҫи, кукаҫин пиччӗшӗ ҫак вӑрҫӑра пулнӑ. Хӑшӗ-пӗри Берлин таринех ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та мана Ҫакӑн пек акци пулса ирттерни питӗ кӑмӑла кайрӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксене ытларах хӑйсен историне пӗлмелӗх, хӑйсем хушшинче ӑмӑртмалӑх ҫакӑн пек акцисенче хутшӑнни пулӑшма пултарать. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева та хӑйӗн пӗлӳ шайне тӗрӗслеме кӑмӑл турӗ. Вӑл акцие Шупашкар хулинчи Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшра хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та акцие тулли кӑмӑл-туйӑмпа ҫитрӗ. Ку вӑл пӗлӳ шайне тӗрӗслени кӑна та мар, хӑйне евӗр астӑвӑм кунӗ те пулса тӑрать, палӑртрӗ вӑл диктант ҫырса пӗтерсен. Чӑваш чӗлхин кунне тата ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗ пулнӑранпа 150 ҫул ҫитнине халалласа вара пӗтӗм чӑваш диктанчӗ пулчӗ. Ӑна эрнекун ирттерчӗҫ. Тӑван чӗлхене еплерех пӗлнине тӗрӗслес текенсен йышӗнче Милена Алексеева корреспондент та пулчӗ. Диктант ҫырма 13 сехетре пуҫларӗҫ. Коронавирус сарӑлас хӑрушлӑх пулнӑ май тата чӑвашсем ытти регионта йышлӑ пурӑннине шута илсе унта килтенех хутшӑнма май пулчӗ. Ҫакна валли Чӑваш наци тата Тӑван радио хумӗсене ҫеҫ тупмалла пулчӗ. Диктант Юхма Мишши хайлавӗ тӑрӑх пулчӗ. Ҫак текста вӗрентӳ институчӗ ирттернӗ конкурсра 30 хайлав хушшинчен суйласа илнӗ. Ҫамрӑк ӑру Иван Яковлевич Яковлев ятне ялан асра тытать. Акцин тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшне, сумне, хисепне ӳстересси. Вӑл пире хамӑр чӗлхе пӗлӗвӗн шайне пӗлме, тӑван чӗлхемӗре тепӗр хут тимлӗх уйӑрма май парать. Ҫак кун хӑшӗ-пӗриншӗн пӗлӗве тӗрӗслемелли мелтен ытла чӗлхе уявӗ. Ӑна вара пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе ирттермелле. Ҫавӑнпа та диктанта ҫырма уйрӑм лапамсенче пуҫтарӑнма та май пулчӗ. Кунта хутшӑнас иккӗмӗш хутчен, пӗрремӗш раз эп кунта килтӗм шкулта чухне, вӗреннӗ чухне. Ун чухне май килӗшсе кайрӗ те халь тепӗр хут килес терӗм. Ҫак диктанта эпӗ пӗрремӗш раз хутшӑнатӑп. Пӗрремӗш раз хутшӑнсан та питӗ ҫӳлӗ кӑмӑлпа килтӗм ҫакӑнта. Чупса килнӗ пек килтӗм. Эрне кӑларӑм валли Милена Алексеева, Николай Скворцов. Ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче вара Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсен кунӗ пулчӗ. 29 ҫул каялла Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗн депутачӗсем патшалӑх гербне, ялавне тата гимнне йышӑннӑ. Иртнине аса илсе паян ҫак уява еплерех паллӑ тунине уяса Алина Сусметова каласа кӑтартать. Кирек мӗнле уява та чӑвашсем юрран пуҫлаҫҫӗ. Гимн вара юрӑсен юрри. Чӑваш патшалӑх символӗсем Ильи Юрьев, Герман Лебедев, Илья Тукташ ячӗсемпе ҫыхӑннӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче йӗркеленӗ куравра шӑпах символсем мӗнле пуҫланса кайнине кӑтартса панӑ. Кунта конкурса хутшӑннӑ авторсем ҫинчен, вӗсен ӗҫӗсем пирки пӗлме пулать. Атнер Хусанкай 90-мӗш ҫулсенче Аслӑ Канаш депутачӗ пулнӑ. Патшалӑх символӗсене йышӑниччен вӑрах ӗҫ пынине аса илет. Конкурс условийӗсене, концепцие йышӑнмалла пулнӑ, сумлӑ жюри пухнӑ. Пирӗн традици геральдикӑпа вексиллографи традици пулман тӗрӗссипе илсессӗн. Пушӑ вырӑнтан пуҫларӑмӑр. Вара тӗрлӗ шухӑшсем, тӗрлӗ сӳтсе-явусем. Пӗрремӗш конкурс пынӑ чухне ҫак ялавпа элем, герб проекчӗсем 100 ытла пулнӑ. Унта шкул ачисем, ахаль ҫынсем, профессионал ӳнерҫӗсем тӑратнӑ проектсем пулнӑ. Гимн валли вара ҫырнӑ малтан 16 проект пулнӑ. Анчах та ытларахӑшӗ ҫав Тӑван ҫӗршыв юрра питӗ кӑмӑлланӑ. Вӑл тӗрӗссипе илсессӗн унччен те пулнӑ вӑл официаллӑ мар гимн. Тӗрлӗ мероприятисенче малтан янранӑ ҫав Тӑван ҫӗршыв юрӑ. Паян республикӑн ҫеҫ мар, районсемпе ял тӑрӑхӗсен те хӑйсен символӗсем пур. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Геральдика канашӗ регистрациленӗ гербпа ялав йышӗ республикӑра татах та ӳсрӗ. Халӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче ял тӑрӑхӗсен хӑйсен паллисем пур. Ҫакна ӗнентерекен свидетельствӑна вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пачӗ. Ял гербӗ ҫинче ҫак ял тӑрӑхне чи малтан килнӗ ҫын Атай пуҫне сӑнарласа панӑ. Вӑл пирӗн чи хастар ӗҫчен ҫын хӑйне кӑтартса панӑ. Ун ҫинче шлем вырӑнӗнче кашкӑр пуҫӗ. Кашкӑр вӑл ирӗклӗх, хӑраманлӑх тата ҫирӗплӗх палӑртса тӑрать. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта пирӗн юман ҫулҫине ӳкерсе панӑ. Вӑл пирӗн ҫирӗплӗх, вӑйлӑх паллине палӑртать. Вадим Шупунов геральдист ӳнерҫӗ 1998-мӗш ҫултанпах Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи геральдика канашӗпе ҫыхӑну тытать. Ҫак таранччен вӑл 400 ытла геральдика палли хатӗрленӗ. Районсемпе хуласен, вӗренӳ ҫурчӗсен, тӑрӑхсен тата ытти те. Вадим Анатольевич ҫак ӗҫсемшӗн Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медале тивӗҫрӗ. Чӑваш Республикин комплекслӑ аталану программипе килӗшӳллӗн 79 культура учрежденийӗ тупма палӑртнӑ. Ялсенче те, Шупашкарта та канмалли хушма вырӑнсем йӗркелемелле. Тӗп хулари сад, хӗвеллӗ микрорайонсенче тата Атӑл леш енче клубсем тӑвас шутлӑ. Тӗплӗнрех кун пирки Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Строительство ӗҫӗсене пуҫӑниччен проект туса экспертиза тухмалла. Ҫак ӗҫ ял тӑрӑхӗсене тиенет. Хутсене вӗсен хӑйсен шучӗпе йӗркелемелле. Ял тӑрӑхӗсен администрацийӗсенче строительство енӗпе ӗҫлекен специалистсем ҫук. Ҫавӑнпа та шӑпах ҫак пуҫламӑш утӑм чылайӑшӗшӗн чӑрмавлӑ. Малашне вара республикӑра пӗр пек проектсем тӑвас шутлӑ. Ялти халӑх йышне кура вӗсем 100, 150, 200 е ытларах ҫын валли пулӗҫ. Паян республикӑра 700-е яхӑн кану учрежденийӗ, улттӑшӗ авариллӗ, 87-шне тӗпрен юсамалла. Тӑватӑ культура ҫурчӗ вара ҫурт-йӗре тара илет. 29 ял тӑрӑхӗ тӗрлӗ сӑлтава пула клубсӑр. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра шӑпах унта ҫынсен канӑвне йӗркелекен вырӑнсем хута ямалла. Паян тӑватӑ клуб тӗлӗшпе хутсем хатӗр, тепӗр тӑваттӑшӗ экспертиза тухать. Сакӑр ялта проект тӑваҫҫӗ. Олег Николаев пӗрлехи проект тунӑ чухне строительство хакне ҫеҫ мар, малашне ӑна тытса тӑрасси мӗн хака кайса ларнине те шута илмелле терӗ. Тен, ҫурта ҫӗкленӗ чухне хаклӑрах технологисемпе усӑ курсан кайран ӑшӑшӑн е ҫутӑшӑн йӳнерех тӳлемелле пулӗ. Кашни вак ыйтӑва шута хума ыйтрӗ Олег Алексеевич. Унсӑр пуҫне халӗ клуб ҫуртне тунипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Тӳрех тавралӑха хӑтлӑх кӗртме, залта куракансем валли креслосем, сӗтел-пукан тата ҫутӑ сасӑ оборудованине илме пӑхса хунӑ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Семенова, Николай Скворцов. Атӑлҫи театр фестиваль вӗҫленчӗ. Ижевск хулинче ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Унта Чӑваш Республикинчи ҫамрӑк артистсем те йышлӑн пулчӗҫ. Атӑлҫири 14 регионтан унта хальхинче 416 пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Ытларах шкулти театрсем. 5000 ытла ҫамрӑк сцена ӑсталӑхӗпе паллаштарма, театра юратакансене асамлӑха путарма, тӗрлӗ пулӑм пирки каласа пама пултарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен сцени ҫине чӑваш яш-кӗрӗмӗ те темиҫе хутчен тухрӗ. Победителем фестиваля и лучшим молодежным спектаклем Приволжского федерального округа становится постановка «Страна слепых» Межвузовского студенческого театра «Абрикосовый сад» из Чувашской республики. Ку спектакльте вылякансем темиҫе номинацире палӑрчӗҫ. Дмитрий Миронов чи лайӑх режиссер, Кристина Никифорова чи лайӑх актриса, Александр Чернов вара чи лайӑх актер пулса тӑчӗҫ. Молодцы, спасибо, ребята, здорово. Спасибо большое, молодцы. Действительно, получилось. Спасибо. Шкулти театрсем те аслисенчен юлмаҫҫӗ. «Оскар тата кӗрен дама» спектакле тӳресем виҫҫӗмӗш вырӑн парса хакларӗҫ. Дарья Фомина вара ачасен театрӗнчи чи лайӑх актриса пулса тӑчӗ. Пултаруллисем парнеллӗ пулнӑ хыҫҫӑн кӗтнӗ самант ҫитрӗ. 2021-мӗш, 22-мӗш ҫулти Атӑлҫи театрӗ уҫӑлчӗ. Уявсем пуҫланаҫҫӗ те вӗҫленеҫҫӗ те. Умра акӑ черечӗпе канмалли кунсем. Кӑҫал ҫу уйӑхӗнчи хӑйне евӗр каникул вунӑ кунах тӑсӑлать. Вӗсене эсир усӑллӑ ирттерессе шанатпӑр. Эпир вара яланхиллех кунсерен сире ҫӗнӗ хыпарсемпех паллаштарса тӑрӑпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Хальлӗхе вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.